Shalom semua jemaat Tuhan, sekali lagi kita berkumpul di atas talian dan pada saat ini kita akan bersama-sama di dalam kebaktian atas talian kita. Salam, Tuhan beserta kamu. Dan beserta kamu juga. Saya gembira bila mereka berkata kepada saya, marilah kita pergi ke rumah Tuhan. Hai, marilah kita menyanyi kepada Tuhan.
Marilah kita bersorak dengan sukacita kepada Juru Selamat yang Maha Kuasa. Allah itu roh, Kita harus menyembah Dia dalam roh dan kebenaran. kemuliaan kepada Allah Bapa, Anak dan Roh Kudus. Puji Tuhan sekarang dan selama-lamanya. Amin. Doa untuk kesucian bersama-sama. Ya Allah yang Maha Kuasa, semua hati manusia terbuka di hadapan Tuhan. Semua keinginannya diketahui oleh-Mu. Dan daripadamu tiada rahasia yang tersembunyi. Sucikanlah niat hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu, supaya kami boleh mengasihi-Mu dengan sempurna dan memuliakan nama-Mu yang kudus dengan selayaknya. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Haleluya, oh haleluya, terpujilah nama-Mu Tuhan, terpujilah nama-Mu Tuhan, buatan penuh kemuliaan, satu suara kami nyatakan, kebesaran-Mu kekal selamanya. Terpujilah nama-Mu Tuhan, ajaib dan penuh keagungan, satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan kutuk dan membebaskan jiwa. Kami bersorak, bertepuk tangan, Engkau Tuhan berjaya dan memerintah untuk selamanya. Terpujilah nama-Mu Tuhan, ajaib dan penuh keagungan, satu hati kami nyatakan, kerajaan-Mu kekal selamanya. Engkaulah Raja atas dunia, yang menghancurkan
Injil Kudus daripada Tuhan kita Yesus Kristus menurut Injil Markus pasal 8 ayat 31 sehingga 38. Kemudian mulailah Yesus mengajarkan kepada mereka bahwa anak manusia harus menanggung banyak penderitaan dan ditolak oleh tua-tua, imam-imam kepala, dan ahli-ahli Taurat, lalu dibunuh dan bangkit sesudah 3 hari. Hal ini dikatakannya dengan terus terang. Tetapi Petrus menarik Yesus ke samping dan menegur dia. Maka berpalinglah Yesus dan sambil memandang murid-muridnya, ia memarahi Petrus, katanya, "Enyalah iblis, sebab engkau bukan memikirkan apa yang dipikirkan Allah, melainkan apa yang dipikirkan manusia." Lalu Yesus memanggil orang banyak dan murid-muridnya dan berkata kepada mereka, "Setiap orang yang mau mengikut aku, ia harus menyangkal dirinya, memikul salibnya, dan mengikut aku. Karena siapa yang mau menyelamatkan nyawanya, akan kehilangan nyawanya. Tetapi barang siapa kehilangan nyawanya, karena aku dan karena Injil, ia akan menyelamatkannya. Apa gunanya seorang memperoleh seluruh dunia, tetapi ia kehilangan nyawanya? Karena apakah yang dapat diberikannya sebagai ganti nyawanya? Sebab barang siapa malu karena aku dan karena perkataanku di tengah-tengah angkatan yang tidak setia dan berdosa ini, Anak Manusia pun akan malu karena orang itu apabila ia datang kelak dalam kemuliaan Bapanya diiringi malaikat-malaikat kudus. Demikianlah Injil Kristus. Terpujilah Tuhan Yesus. Doa hari ini berdiri, puasa yang kedua bersama-sama. Allah Maha Kuasa, berilah umat-Mu anugerah untuk melawan pencobaan daripada dunia, kedagingan dan iblis, dan dengan hati dan pikiran yang murni, mengikut Engkau, Allah yang tunggal, melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Pembacaan Alkitab diambil daripada Yohanes 14 ayat 1 hingga 6 di bawah tajuk Rumah Bapa. Janganlah gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku mengatakannya kepadamu, sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Dan kemana aku pergi, kamu tahu jalan ke situ. Kata Thomas kepadanya, Tuhan, kami tidak tahu kemana engkau pergi, jadi bagaimana kami tahu jalan ke situ? Kata Yesus kepadanya, Akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa, kalau tidak melalui aku. Inilah firman Tuhan. Syukur kepada Allah. Shalom, saudara dan saudari yang dikasihi. Kita memuji Tuhan atas peluang ini untuk menyembah Dia atas talian dan mendorong satu sama lain dalam masa ini. Kita sudah masuk ke musim puasa, yaitu satu musim, satu tempo lebih kurang 40 hari, di mana kita buat persiapan untuk merayakan Paskal, yaitu kebangkitan Yesus Kristus. Dalam tempo ini, kita mendorong satu sama lain membaca Alkitab, membaca buku-buku Kristen, dan sambil merenung apa yang kita baca. Dan kita meminta pertolongan dan dari Roh Kudus. Kalau disentuh oleh Roh Kudus, kita perlu bertaubat atau kita perlu didamaikan satu dengan satu yang lain dalam hubungan kita di gereja atau di keluarga atau dengan kawan-kawan kita. Tujuan latihan ini ialah kita akan diperbaharui dalam hati kita. Bila kita buat, can I start over again? Alright.
Shalom, saudara dan saudari yang dikasihi. Kita memuji Tuhan atas peluang ini, di mana kita menyembah Tuhan atas talian. Dan kita mendorong satu sama lain dalam situasi ini. Kita sudah masuk ke satu musim, kita panggil musim puasa, yaitu satu tempo lebih kurang 40 hari, di mana kita buat persiapan untuk merayakan Paskal, kebangkitan Yesus Kristus. Dalam tempo ini kita mendorong satu sama lain membaca Alkitab dan membaca buku-buku Kristen, dan sambil merenung apa yang kita baca. Dan kalau disentuh oleh Roh Kudus, mungkin kita perlu bertaubat atau diperdamaikan satu dengan yang lain. Di antara ahli keluarga atau gereja atau di sekolah atau di office, di mana-mana saja. Tujuan latihan ini ialah kita akan diperbaharui dalam hati kita. Bila kita merayakan Paskal, bukan saja satu perayaan Kristen yang tidak bermakna, tetapi penuh dengan makna sebab dari hati kita, dari dalam, keluar semua kegembiraan. Sebab kita sudah bertaubat, sudah didamaikan dengan kawan dan ahli gereja dan ahli keluarga. Dan kita diperbaharui oleh Roh Kudus. Dan penuh dengan sukacita, kita akan merayakan Paskal. Dalam masa ini, ada 5 hari Minggu. Dan kita sudah mulaikan satu series khotbah yang dipanggil janji berpisahan Yesus. Yaitu ditapati di Injil Yohanes pasal 13 sampai 17. Di mana kita dapat satu ucapan Yesus Kristus yang panjang. 13, 14, 15, 16, 17, 5 pasal. Satu ucapan yang panjang tentang kehidupan para murid setelah Yesus meninggalkan mereka. Yaitu hidup tanpa kehadiran Yesus secara fisikal di bumi. Selepas Yesus disalibkan di atas kayu salib, selepas dia bangkit dari kematian, selepas dia naik ke syurga, apakah kehidupan itu? Dalam ucapan yang panjang ini, Yesus beritahu mereka dan menjelaskan kepada mereka tentang kehidupan ini. Dalam ucapan ini ada banyak perkara, tetapi dalam tempo ini kita akan khaskan 5 janji-janji sahaja. Mengapa 5? Sebab ada 5 hari Minggu puasa sahaja. Dan minggu yang lalu kita sudah mulaikan dengan Yohanes pasal 13, hari Rabu Abu, kita diberitahu tentang Yesus Kristus pada malam itu, yaitu malam dia dikhianati, dia membasuh kaki murid-murid dia. Dan hari Minggu yang lalu kita baca dan merenung bersama tentang kasih yang tidak berkesudahan Yesus Kristus. Bila Yesus mengasihi murid-murid dia, dia teruskan mengasihi mereka sampai lama-lamanya. Dan hari ini kita akan teruskan dengan Yohanes pasal 14. Saya bertajuk ini harapan yang hidup. Harapan yang hidup. Beberapa hari yang lalu, Mrs. dan saya dapat satu message yang penuh dengan kesedihan. Yaitu seorang rakan yang baik telah meninggal. Kehilangan rakan yang baik penuh dengan kesedihan. Bukan saja untuk Mrs. dan saya, tetapi untuk sekeluarga. Sebab Aunty Rosie, seorang baik hati. Saya ingatkan dia setiap tahun, sekurangnya 2 minggu,
sebelum Christmas. Setiap hari dia akan datang ke gereja untuk buat hiasan, menghiaskan gereja untuk Christmas. Beberapa tahun sudah dia buat begini. Dan setiap minggu, sebab suami dia dan anak dia terlibat dalam choir, selepas kebaktian, dia akan duduk dan tunggu untuk mereka. Sampai mereka sudah habis praktis itu dan baru mereka pergi balik rumah. Seorang yang mengasihi Tuhan, mengasihi keluarga, dan mengasihi gereja. Tetapi sudah meninggal. Satu news yang sangat sedih. Pada malam Yesus dikhianati. Hati dia penuh dengan kesedihan juga. Dan dia kata kepada murid dia, ayat 1, janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Dia kata, walaupun saya tidak lama lagi akan meninggalkan kamu semua, tetapi janganlah gelisah hatimu. Walaupun dia sendiri sekurangnya 3 kali gelisah dalam hati dia. Pasal 13 ayat 21, Yesus berasa gelisah di hati dia sebab tidak lama lagi dia akan dikhianati oleh Yudas. Ayat 38, dia 1 kali lagi berasa gelisah sebab dia akan disangkal oleh si Petrus. Dan sekarang, tidak lama lagi, dia akan ditangkap dan akan disalibkan di atas kayu salib. Tetapi dia kata, janganlah gelisah hatimu. Mengapa? Bagaimana akan mengatasi perasaan gelisah ini? Dengan iman. Dia kata, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepada aku. Bagaimana murid dia akan mengatasi perasaan gelisah? Dengan iman kepada Allah. Yesus sendiri pun mengajar. Dia kata, janganlah khawatir akan hidupmu, akan apa yang hendak kamu makan atau minum, dan janganlah khawatir pula akan tubuhmu. Mengapa? Sebab ada Bapakmu di syurga. Percayalah kepada Bapakmu yang di syurga. Dia akan memberkati engkau, melindungi engkau, dia akan menolong engkau dalam kehidupan kamu. Janganlah gelisah, percayalah kepada Allah. Si Paulus mengajar sama juga di surat Filipi pasal 4 ayat 6. Dia kata, janganlah hendaknya kamu khawatir tentang apapun juga. Tetapi nyatakanlah dalam segala hal keinginanmu kepada Allah dalam doa dan permohonan dengan ucapan syukur. Jangan khawatir, berdoalah, dia kata. Dan damai sejahtera akan penuhi hati kita. Ayat 7. Bagaimana kita akan mengatasi perasaan gelisah, yaitu percaya kepada Allah dan percaya kepada Yesus. Dan dengan ayat-ayat yang berikutnya, Yesus memberi sebabnya. Mengapa kita boleh percaya kepada Allah dan kepada Dia. Yang pertama dia kata, sebab masa hadapan yang pasti. Saya akan sekarang akan berikan kamu perjanjian supaya kamu teruskan percaya kepada saya. Dia kata, di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Jika tidak demikian, tentu aku menyatakannya kepadamu.
Sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Saya suka gambar ini. Di rumah Bapa-Ku. Tempat Tuhan, kita panggil syurga hari ini, digambarkan dengan sebuah rumah yang besar. Dalam bahasa asalnya oikos, iaitu household. Satu keluarga yang besar. Yang penting bukan itu binaan. Yang penting ialah hubungan satu sama lain. Itukah gambar yang diberikan oleh Yesus Kristus. 2 tahun yang lalu, saya dijemput oleh kawan saya pergi melawat dia di sebuah hotel 5 bintang. Dan dia tinggal di tingkat yang atas sekali. Saya pergi sana dan menjemput saya pergi ke Presidential Suite. Bila saya masuk sana, saya pun tidak tahu bagaimana menggambarkan perasaan saya dan apa yang ditemui di sana. Kawan saya sangat sibuk memberitahu saya tentang tempat tidur, tentang ruang tamu yang besar, boleh ada meeting di sana, tentang tempat yang lain, penuh dengan gadget. Wah, sangat menarik. Dia sangat sibuk memperkenalkan tempat-tempat ini kepada saya. Saya sangat sibuk ambil gambar sahaja. Tetapi rumah Bapa-Ku, Yesus Kristus, yang dibayangkan di buku Wahyu, lebih menarik. Saya pun tidak tahu beberapa kali lebih menarik dari semua presidential suite seluruh dunia. Di sana kita diberitahu jalan raya dibina dengan emas, pintu dihiasan dengan kristal. Tetapi apa yang penting sekali ialah Tuhan ada di sana. Di rumah Bapa-Ku banyak tempat tinggal. Satu keluarga yang besar. Itu sudah dipasti. Dan Yesus kata bukan saja masa depan dipasti. Saya, sahabat engkau, akan bersama dengan engkau. Dia kata ayat 3, dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Ini janji Yesus Kristus. Apabila aku telah pergi ke situ, aku akan menyediakan tempat itu. Di manakah Yesus pergi? Di manakah itu? Di situ. Ke situ. Yaitu kayu salib. Bagaimana Yesus menyediakan tempat itu untuk jemaah, untuk murid-murid dia, ialah melalui kayu salib. Maksud Yesus ialah, saya mesti pergi ke kayu salib dulu. Dan sebab kematian saya dan kebangkitan saya menyediakan tempat untuk kamu. Dia datang, aku akan kembali. Dia sudah pergi ke kayu salib. Selepas itu, dia bangkit dari kematian dan balik ke murid-murid dia. Tetapi bukan saja itu. Satu kali lagi dia pergi. Sekarang tidak pergi ke kayu salib, tetapi sekarang pergi ke syurga. Dia naik ke rumah Tuhan. Dan dia kata, aku akan kembali. Kita percaya Yesus telah mati, Yesus telah bangkit, dan Yesus akan datang satu kali lagi. Itulah cara Yesus menyediakan tempat untuk murid-murid dia, yaitu melalui kematian dan kebangkitan dia. Dan sekarang Yesus
sebagai hamba melayani murid-murid dia. Ini bukan kali yang pertama. Kali yang pertama ialah bila Yesus membasuh kaki murid-murid. Dia melayani murid-murid. Sekarang sebagai hamba, dia satu kali lagi menyediakan tempat. Siapakah yang menyediakan tempat, resort kah atau hotel untuk tetamu, untuk kita semua, yaitu pekerja-pekerja di hotel atau resort. Dan Yesus kata, saya sudah pergi dan menyediakan tempat itu untuk kamu. Saya pun tidak tahu dalam pengalaman kamu, adakah pergi ke satu hotel atau resort, itu reception kata kamu tunggu sebab bilik belum siap dikemas kini, belum disiapkan, dikemaskan, kamu tunggu. Susahlah, mungkin itu perjalanan panjang, sampai ke hotel belum siap lagi. Tetapi Yesus kata, saya sudah pergi dan sudah buat persiapan untuk kamu. Bukan saja, aku akan kembali, dia kata. Aku akan kembali dan bukan sebagai seorang hamba sekarang, aku akan kembali sebagai seorang tuan. Dan aku akan membawa kamu dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Itu hamba sudah menjadi tuan. Dan tuan ini bersama dengan murid-murid dia akan bersama di rumah Tuhan. Bila saya masih kecil di sekolah minggu, apa yang menarik hati saya tentang rumah Tuhan ialah apa yang saya gambarkan tadi, yaitu jalan raya dibina dengan emas dan pintu dihiasan dengan kristal. Tetapi apa yang menarik sekali, bukan binaan, tetapi bersama dengan Yesus Kristus. Dan kita akan bertemu dengan dia bukan lagi atas talian, tetapi bersemuka. 1 Yohanes pasal 3 ayat 1. We shall see him face to face. Kita akan bertemu dengan Yesus bersemuka. Ya, ada Ibrahim di sana, ada Daud di sana, ada Musa di sana. Kita boleh ada cerita-cerita, puji Tuhanlah. Tetapi apa yang menarik sekali ialah kita bersama dengan Yesus Kristus. Sebab di mana dia ada, kita ada di sana. Bila si Thomas, salah satu murid, mendengar semua ini, dia kata, Yesus, mana tempat ini? Kemanakah kamu pergi? Dan bagaimana kita boleh ikut? Yesus kata begini, saya ialah jalan yang pasti. Ayat 6, akulah jalan dan kebenaran dan hidup. Tidak ada seorang pun yang datang kepada Bapa kalau tidak melalui aku. Yesus kata, kalau kamu mau pergi ke rumah Allah, akulah jalan, akulah kebenaran, akulah hidup. Atau boleh dibaca, akulah jalan yang benar dan hidup. Maksud Yesus kata ialah, sayalah ialah jalan. Saya bukan saja tunjuk kepada kamu manalah itu jalan. Mungkin orang lain buat begitu. Tetapi saya adalah jalan. Percayalah kepada Allah, percayalah kepada aku. Sebab saya ialah jalan. Dan kalau kamu dengan saya, kalau kita ingin pergi ke rumah Tuhan yang penuh dengan tempat tinggal, kita mesti percaya kepada Yesus Kristus. Tidak ada tempat lain, tidak ada cara lain. Tidak ada cara lain. Kecuali melalui Yesus Kristus, kita dapat pergi ke rumah Tuhan. Bukan tertakluk kepada usaha kita,
tidak tertakluk kepada kegayaan kita, kejayaan kita, ada hubungan kita dengan orang yang berkenal, yang bernama, tidak. Melalui kepercayaan kepada Yesus Kristus sahaja. Bagaimana kita tahu semua ini benar? Ada faktor-faktor bersejarahkah? Ada. Saya akan baca satu ayat dari 1 Petrus pasal 1 ayat 3. Terpujilah Allah dan Bapa Tuhan kita Yesus Kristus, yang kerana rahmat-Nya yang besar telah melahirkan kita kembali. Bagaimana? Oleh kebangkitan Yesus Kristus dari antara orang mati, kepada suatu hidup yang penuh pengharapan. Bagaimana kita tahu semua ini benar? Oh, sebab Yesus telah bangkit dari kematian. Ini salah satu faktor yang bersejarah. Dan bila Yesus bangkit dari kematian, dia ialah buah sulung atau hasil yang pertama. Maksud adalah selepas kebangkitan Yesus Kristus, murid-murid dia akan bangkit dari kematian juga. Dan bersama dengan Yesus Kristus, pergi ke rumah Bapa yang penuh dengan tempat tinggal. 2 minggu yang lalu, saya menerima sepucuk surat dari pentadbir sebuah rumah Wagatua. Sebab salah satu penghuni di sana ialah ahli kita. Tempat ini bukan AK, ini rumah yang lain. Penghuni yang di sana, nama dia Akong. Sedihnya dia sudah meninggal sebab dijangkit COVID-19. Bila dia di hospital, sangat sakit, pentadbir dalam surat ini menggambarkan situasi dia. Dia kata Akong selalu memuji Tuhan. Praise the Lord, dia kata. Dan dia tanya, will I still have a place? Masih ada tempatkah untuk saya? Kita pun tidak tahu maksud dia. Soalan ini ialah untuk pentadbir rumah itu kah? Maksud rumah Wagatua masih ada tempat untuk saya kah? Itu saya tidak dapat jawab sebab ini urusan pentadbir. Tetapi kalau si Akong tanya, adakah tempat untuk saya di syurga? Itu saya boleh jawab. Sebab dijanji oleh Yesus Kristus. Yesus Kristus kata, di rumah Bapakku banyak tempat tinggal. Sebab itu, percayalah kepada Allah. Dan percayalah juga kepada aku. Dan sebab itu, janganlah gelisah hatimu. Dan dengan perjanjian dari Yesus Kristus, berehatlah orang yang kami sayangi. Termasuk Aunty Rosie dan Uncle Akong. Sama juga kita rehatkan hidup kita ke tangan Yesus Kristus. Menyerahkan diri kepada tujuan dia. Dan dalam masa ini, nantikan kedatangan semula Yesus Kristus. Sementara berhati-hati puasa musim ini untuk mempersiapkan hati kita untuk Paskal. Janganlah gelisahmu, janganlah gelisah hatimu. Percayalah kepada Allah
dan percayalah kepada Yesus Kristus. Amin. Amin. My only hope is you, Jesus. My only hope is you. From early in the morning till late at night, my only hope is you. My only peace is you, Jesus, my only peace is you. From early in the morning till late at night, my only peace is you. My only joy is you, Jesus. My only joy is you. From early in the morning till late at night, my only joy is you. All that I need is you, Jesus. All that I need is you. From early in the morning till late at night, all that I need is you. My only hope is you, Jesus. My only hope is you. From early in the morning till late at night, my only hope is you. Pengakuan iman rasuli bersama-sama. Saya percaya kepada Allah yang tunggal, Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi. Saya percaya kepada Tuhan Yesus Kristus, Anak tunggal Allah, yang dilahirkan oleh anak darah Maria. Dia menderita semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia disalibkan, mati lalu dikuburkan. Yang kekal diperanakan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar. Pada hari ketiga, dia bangkit, dia naik ke surga, dia duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan datang kembali untuk menghakimi orang yang masih hidup dan yang sudah mati. Saya percaya kepada Roh Kudus, gereja sedunia yang kudus, dan daripada rasul-rasul, pengampunan dosa, kebangkitan hidup, dan kehidupan yang kekal. Amin. Kita akan berdoa tentang dunia, kita berdoa untuk negara Myanmar, supaya ada kedamaian dan gereja-gereja di sana menjadi pembawa damai. Berdoa supaya Tuhan akan membangkitkan pemimpin yang takut akan Tuhan untuk mencari penyelesaian. Kita berdoa untuk negara kita, yaitu negara Malaysia. Kita mengucap syukur atas kes COVID-19, terutamanya di negeri Sabah yang menurun. Kita berdoa supaya program vaksin akan berjaya dan ekonomi akan pulih. Kita juga berdoa untuk diri sendiri. Dalam musim puasa ini kita akan belajar untuk melepaskan, membuang perkara yang menghalang dan mengambil perkara yang membantu kita dalam perjalanan bersama Tuhan. Haleluya, haleluya. Thank you Lord Jesus Christ. Haleluya. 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 Thank you Lord. Haleluya. Terima kasih. Terima kasih. Tidak bunyi. Haleluya. Haleluya Tuhan Yesus. Kami bersyukur ya Tuhan Yesus atas kasih
dan kebaikan Tuhan buat dunia kami ini ya Bapa. Bapa, saat ini ya Tuhan Yesus, kami mau berdoa untuk negara Myanmar ya Tuhan Yesus. Di mana ya Tuhan Engkau melihat pemberontakan terjadi ya Tuhan Yesus. Dan banyak nyawa yang tidak berdosa menjadi beban di dalam keadaan tempat ini ya Tuhan Yesus. Menjadi mangsa ya Tuhan. Pada saat ini ya Tuhan Yesus. Kami serahkan negara ini ke dalam tangan-Mu ya Tuhan. Kiranya roh kedamaian Engkau ya Tuhan Yesus tercurah di atas setiap pribadi ya Tuhan. Di atas setiap pribadi yang mengikuti rusuhan ini ya Bapa pada saat ini ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan Yesus. Biarlah tangan-Mu menjamah mereka ya Bapa. Engkau menyentuh hati mereka ya Tuhan. Engkau gerakkan hati mereka ya Bapa. Untuk mau dilembutkan. Untuk kembali bersama-sama ya Tuhan Yesus. Bapa kami berdoa agar pihak gereja-gereja yang ada di negara Myanmar pada saat ini ya Tuhan. Bangkit, berdiri ya Tuhan Yesus. Untuk bersama-sama ya Tuhan membawa kedamaian pada negara ini ya Tuhan. Biarlah Roh Kudus Tuhan Yesus berbicara dan campur tangan untuk setiap pribadi. Terima kasih ya Tuhan. Kami mohon kasih Tuhan Yesus menaungi setiap pribadi ya Tuhan Yesus. Terima kasih. Dan kami juga berdoa agar pihak kerajaan dapat mengambil tindakan yang benar ya Tuhan. Buat setiap rakyat-rakyatnya ya Tuhan Yesus di negara Myanmar ini ya Tuhan Yesus. Biarlah damai sukacita Tuhan menaungi setiap pribadi. Terima kasih ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Dan membangkitkan pemimpin yang takut akan Engkau ya Bapa. Dan mereka akan mencari penyelesaian dalam pemberontakan ini ya Tuhan. Terima kasih. Bapa kami juga sangat bersyukur akan kasih Engkau ya Tuhan. Di mana Engkau menaungi negara Malaysia ya Bapa. Dan kami sangat bersuka cita atas kebaikan Engkau ya Tuhan. Karena Engkau sungguh baik. Di mana kami melihat penurunan case COVID-19 di negeri Sabah ini ya Tuhan. Dari hari ke hari ya Bapa. Daripada ribuan sehingga ratusan sehingga puluhan sehingga pada saat ini ya Tuhan Yesus. Kami sangat bersyukur ya Tuhan. Karena kebaikan Engkau ya Tuhan, karena kasih-Mu ya Bapa yang tidak pernah berkesudahan. Dan kami bersyukur karena ramai suara-suara yang menyatakan, Tuhan, kami tahu Engkau ada bersama dengan kami. Kami tahu Engkau menjaga kami. Kami tahu Engkau berserta kami. Terima kasih Tuhan Yesus. Terima kasih ya Bapa. Bapa kami juga berdoa ya Tuhan. Untuk program vaksin yang telah dilancarkan ya Tuhan Yesus. Kiranya program ini ya Tuhan benar-benar akan berjaya ya Bapa untuk setiap pribadi ya Tuhan Yesus, terutamanya di dalam negara Malaysia ini ya Tuhan. Kami berdoa ya Tuhan Yesus. Biarlah Tuhan Engkau memberikan mujizat-Mu pada vaksin ini ya Tuhan. Engkau memberikan ya Tuhan Yesus kasih-Mu ya Bapa untuk setiap jiwa ya Tuhan. Dan biarlah semua dapat mengekang penularan COVID-19 ini daripada berterusan. Terima kasih Roh Kudus, terima kasih Bapa. Bapa kami juga mau berdoa untuk ekonomi ya Tuhan Yesus. Pada saat ini ya Tuhan, ekonomi bagi negara Malaysia ini ya Tuhan Yesus baru mula akan pulih ya Tuhan. Namun ya Tuhan dengan campur tangan Engkau ya Tuhan Yesus, maka ekonomi ini ya Tuhan Yesus akan beransur pulih dengan lebih baik lagi ya Tuhan. Terima kasih ya Bapa. Kami berdoa ya Tuhan pada saat ini juga ya Tuhan Yesus untuk diri kami sendiri ya Tuhan. Biarlah kiranya campur tangan Engkau, Engkau memberikan setiap pribadi kami ya Tuhan Yesus kekuatan tubuh jasmani dan tubuh rohani kami ya Tuhan Yesus. Terutamanya dalam musim puasa ini ya Tuhan Yesus. Untuk kami belajar ya Bapa bagaimana kami ingin melepaskan atau membuang perkara yang menghalang dan mengambil perkara yang baru ya Tuhan Yesus dalam hidup kami. Untuk kami melangkah bersama-sama dengan Engkau, berjalan bersama-sama dengan Engkau ya Tuhan. Di mana Engkau mengajar setiap pribadi kami menjadi anak-anak-Mu, menjadi murid-Mu ya Tuhan Yesus. Dan mengikuti
teladan Engkau. Terima kasih ya Tuhan Yesus, terima kasih ya Bapa. Dan dijauhkan kami daripada segala cobaan, seperti mana iblis mencobai Engkau ya Tuhan Yesus. Kami mohon kasih Tuhan Yesus menaungi dan mengajar kami, melindungi kami. Terima kasih ya Bapa. Bagi yang pada saat ini ya Tuhan Yesus di dalam kekurangan ataupun dalam sakit ya Tuhan Yesus, Engkau campur tangan dan biarlah kiranya bilur-bilur Engkau menyembuhkan ya Bapa. Kami bersyukur ya Tuhan Yesus, dan biarlah darah-Mu yang suci ya Tuhan Yesus membersihkan setiap pribadi kami ya Tuhan. Bapa, kami juga tidak lupa ya Tuhan Yesus untuk berdoa bagi dan padri kami ya Tuhan Yesus, yaitu Puan Honglan, ke dalam tangan Engkau. Saat ini ya Tuhan, kami bersyukur dengan campur tangan Engkau, di mana kami melihat keajaiban yang Engkau telah berikan dalam hidupnya ya Tuhan. Kami sangat bersyukur ya Tuhan Yesus, kekuatan daripada-Mu ya Tuhan, memberikan dia kekuatan yang luar biasa. Dan pada saat ini ya Tuhan, hanya menantikan dia dapat berjalan semula seperti biasa untuk dia melangkah. Selepas itu dia akan diberikan peluang untuk kembali ke rumah. Tolong Tuhan Yesus, campur tangan, dan kami percaya Tuhan tidak pernah meninggalkan dia, dan Tuhan selalu berserta bersama dengan dia dalam apapun keadaannya. Kami bersyukur untuk semua ini. Terima kasih ya Tuhan untuk setiap pribadi kami. Kami bersyukur untuk kasih setia Tuhan Yesus bersama dengan kami, dan biarlah kiranya setiap pribadi kami tetap bersandar pada Engkau. Dalam apapun keadaan kami berserah hanya di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Pengakuan dosa, kita berlutut ataupun duduk. Karena demikianlah Allah mengasihi dunia ini, sehingga diberikannya anaknya yang tunggal Yesus Kristus, untuk menyelamatkan kita daripada dosa, untuk menjadi pengantara kita di surga dan membawa kita kepada hidup yang kekal. Oleh karena itu, marilah kita mengakui dosa-dosa kita dengan sesal serta beriman, dan berniat hendak melakukan hukum-hukum Allah, serta hidup dalam kasih dan damai dengan semua manusia. Bersama-sama, Allah yang penuh belas kasihan, Bapa kami di surga, Pencipta kami dan Hakim kami, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama manusia, baik dalam pikiran, perkataan, dan perbuatan, melalui kelalaian, kelemahan, dan kesalahan yang disengajakan. Kami sekarang bertobat dan benar-benar menyesal sebab kesalahan kami. Bapa, ampunilah kami demi anak-Mu, Yesus Kristus yang telah mati untuk kami. Kuatkanlah kami supaya dapat mengasihi dan mentaati-Mu dalam kehidupan yang baru. Melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah yang Maha Kuasa mengasihani kamu, membebaskan kamu dari segala dosamu melalui Yesus Kristus Tuhan kita. Dia meneguhkan dan menguatkan kamu untuk berlayannya dengan kuasa Roh Kudus, dan memelihara kamu dalam kehidupan yang kekal. Amin. Sekarang kerana kita telah dipertamaikan dengan Allah sebab iman, kita mengalami kesejahteraan dengan Allah dengan berandalan Yesus Kristus Tuhan kita. Oleh yang demikian, kita mesti berdamai di antara satu sama lain di dalam tubuh Kristus. Marilah kita bersama di antara satu sama lain dengan damai sejahtera. Angkatlah hatimu. Marilah kita mengucap syukur kepada Tuhan Allah kita. Bukan saja patut, bahkan adalah kewajiban kita dan kekemuliaan kita selalunya dan di mana-mana saja mengucap syukur dan pujian. Bapa yang Maha Kuasa, Pencipta langit dan bumi, dan sekarang kami bersyukur sebab oleh Dia Engkau memberi kami semangat disiplin agar kami dapat menang atas kejahatan dan bertumbuh dalam kasih karunia. Sebab itu, kami turut memuji Engkau bersama dengan suara malaikat-malaikat dan penghulu-penghulu malaikat
dan semua kaum syurga yang selalu memuji dan membesarkan nama-Mu yang mulia itu. Kudus, kudus, kuduslah Tuhan, Allah dari segala kuasa dan perkasaan. Syurga dan bumi penuh dengan kemuliaan-Mu. Hosana bagi yang maha tinggi. Semua kemuliaan kepadamu, Bapa kami di syurga, sebab di dalam kemurahan-Mu, Engkau menyilangkan anak-Mu yang tunggal, Yesus Kristus, untuk disesat dan mati di atas salib untuk penebusan kami. Di situ Dia telah membuat pertamaian yang penuh untuk dosa-dosa seisi dunia dan mempersembahkan dirinya sendiri sebagai korban, satu kali sahaja untuk segala dosa kami. Dia telah menentukan dan di dalam Injilnya memerintahkan kami untuk melanjutkan perjamuan ini sebagai peringatan abadi akan kematiannya yang sangat tinggi nilainya sampai Dia datang kembali. Dengarlah kami yang meminta dengan rendah hati, ya Bapa yang berkasihan, dan kurniakanlah supaya melalui kuasa Roh Kudus, kami yang menerima kurnia-kurnia ini, roti dan air anggur, menurut peraturan anak-Mu Yesus Kristus penyelamat kami, sebagai peringatan akan sengsara dan kematiannya, akan mendapat bahagian dalam tubuh dan darahnya yang sangat berharga itu. Pada malam Tuhan Yesus dikiati, Dia mengambil roti dan mengucap syukur, lalu memecah-pecahkan roti itu dan membahagikannya kepada murid-Nya sambil berkata, ambil dan makan. Inilah tubuh aku yang diberikan untuk kamu. Buatlah demikian sebagai peringatan akan aku. Begitu juga setelah habis makan, Dia mengambil cawan, serta mengucap syukur, lalu memberikannya kepada murid-Nya serta berkata, minumlah ini kamu semua, ini adalah darah aku, darah perjanjian baru, yang dicurahkan bagi kamu dan bagi semua orang untuk pengampunan dosa. Buatlah demikian setiap kali kamu melakukannya sebagai peringatan akan aku. Amin. Bersama-sama kita istirahat. Kristus telah mati, Kristus telah bangkit, Kristus akan datang lagi. Kita memecahkan roti ini untuk mendapat bahagian dalam tubuh Kristus. Walaupun kita ramai, kita adalah satu tubuh karena kita mendapat bahagian daripada satu roti. Berbahagialah mereka yang dijemput ke perjamuan tumpah. Marilah kita bersukacita dan memuliakan Allah. Kurnia Allah adalah untuk jemaat Allah. Dekatilah dengan iman dan dengan rendah hati. Terimalah roti dan air anggur ini sebagai peringatan bahwa Kristus mati untuk kamu, serta menerima Dia dalam hatimu dengan iman dan syukur. Amin. Doa Bapa, marilah kita berdoa seperti yang diajarkan oleh penyelamat kita. Bapa kami di syurga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berilah kami pada hari ini makanan kami sehari-hari. Ampunilah kami akan dosa-dosa kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat, karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Shalom dan selamat datang kepada semua jemaat yang dikasihi dalam Kristus. Terima kasih karena terus setia mengikuti kebaktian kita walaupun secara atas talian. Kita masih dalam musim puasa 40 hari sebagai persediaan untuk Paskah. Ini adalah masa yang baik untuk membaca firman dan buku-buku rohani, berpuasa serta berdoa. Belajar memberi kepada mereka yang memerlukan, belajar mengampuni, dan terus melangkah maju dalam kehidupan. Pembukaan semula kebaktian. Gereja akan dibuka semula untuk kebaktian pada minggu hadapan 7 hari bulan Mac jam 10.30 pagi. Hanya 1/3 yang dibenarkan untuk beribadah, yaitu 70 orang untuk kapasiti JEKB.
tolak 15 orang, pelayanan barisan hadapan hanya tinggal lebih kurang 55 orang. Maka itu borang akan diedarkan untuk pendaftaran jemaat. Sila perhatikan dan patuhi SOP semasa datang ke gereja. Bagi mereka yang berumur 60 tahun ke atas dan 12 tahun ke bawah, SOP terbaru adalah Anda tidak digalakkan untuk datang ke gereja. Namun, pada masa yang sama, jika ada di antara mereka yang datang di gereja semasa kebaktian tersebut, maksudnya 60 tahun ke atas dan 12 tahun ke bawah, gereja tidak akan menghalang Anda. Mesyuarat Agung Tahunan, AGM. Dengan izin Tuhan, kita akan mengadakan AGM pada 28 hari bulan Mac, semasa Minggu Palma, jam 12 tengah hari di gereja, selepas kebaktian. Gereja akan mengemas kini daftar pemilih yang layak, pencalonan PCC yang baru, dan laporan pelayanan. Borang pencalonan PCC boleh Anda dapatkan dari Saudari Fiona ataupun Saudara Matius. Kasih sesama kita. Sebagai sebuah gereja yang prihatin, marilah kita bersama memerhatikan jemaat yang memerlukan sekarang ini. Biarlah kita kekal selamat, kekal kuat, dan kekal berhubung. Petugas barisan hadapan. Marilah kita terus menyokong para barisan hadapan kita di dalam doa. Doakan pekerjaan dan keluarga mereka agar terus berada dalam perlindungan Tuhan. Masa persembahan. Sekarang adalah masa untuk memberi persembahan, kesyukuran, dan persepuluhan. Pemberian boleh disalurkan melalui pemindahan atas talian ataupun bus. Segala sesuatu adalah milik Tuhan, dan segalanya adalah pemberian dari Tuhan. Marilah kita memberi dengan hati yang bersukacita dan memuliakan Allah. Doa berkat. Sendosa Allah yang melebihi pengertian manusia, memeliharakan hati dan jiwa kamu di dalam pengetahuan dan kasih Allah dan anaknya Yesus Kristus Tuhan kita. Dan berkat Allah yang Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus, beserta dengan kamu dan tinggal serta dengan kamu sampai selama-lamanya. Amin. Amin. Saudara dan saudari, pergilah dengan damai sejahtera dan layani Tuhan. Amin.